ripengrang, rimchaksoa sakantiko ia angni gitalba video-na, degema da·alde anga ian dike bani phone bag-ko sikna gita gital video ra·bataijok mo. Iako pink colour-kosan jakkalbaten, degimna ia white aro black-ba dongade donga, indiomaba maibanja mo bang·e jakkalja ia. Ia lock-chim. Iako sikna bilongen altua ia mo. Degeming da·ode mai maiko bosturang nanga, niangaibojok. Bostu nanggiparangde uan ia pink colour aro white ia golabonko jakkalanggen. Degemingna ia crochet number, ia Crazy. Da·ode skangba ia pink colour-ko jakkalangchenggen. Slip knot tariatbo. Ian dike. Da·ode skangba chain-ko on·gen. 1, 2, 3, 4, 5. Ian dike chain-ko on·gen. Da·ode ia mobile bag-sa sikna jokona mobile-na chake ia on·titi bata mo ia 16, 16 ong·a mo 16 chain, da·ode 1 chain ra·dapemingna. Da·ode chain 1 ra·dapaha mo degemna ge·sa watchangemingna gnigipao half double crochet siken. Changgittam, 1, ia chain-ming. Chain-ko chane 3, half double, 3 ong·aiha mo. Next-o 1 half double crochet, ian degen. Ianona sokosa mesokatainok mo. Da·ode 14 half double crochet sikaha, degemina 1 half double crochet 14. Da·ode iano 5 half double crochet nok ge·sao sikskagen. 2 ong·aha. 3, 4, ia 5 ong·aha. Da·ode ianona 14 half double crochet sikskagen ianona. 14. Da·ode ia 14 half double crochet ong·aha, degemna ia last-o 2 half double crochet skatgen. 1, ia last 2. Da·ode iano slip stitch ka·taigenok. Total iachiba 5 half double crochet ong·aha. Iachi ge·gittam, iachi ge·gni. Total-de 36 half double crochet. 36 ong·aha mo. Igimin da·ode chain 1 on·emna. Next-o 1 half double crochet. Aro next-o 1 half double crochet. Next-o 1 half double crochet. Next-o 1 half double crochet. Daken ia round-koba matchotataigenok. Ia last-gipa ong·aha. Ia last-gipao skatenga. Da·ode slip stitch ka·taigenok iano. Da·si first-gipa sikgipao. Da·ode chain 1 on·emingna half double crochet skangtaibojok. Aro next-o 1 half double crochet ian niken ia first-gipa ia 2 round-koba matchotatainok ian nike ong·aham. Aro ia last-gipako anga sike mesokataenga. Da·ode iano slip stitch ka·taibojok. Ian dike ong·angahamo. Ia ja·mano mesokataigenok. Ia last tak iano mane slip knot ka·ako anga mesokatjaha. Unigimin da·ode ia nabako sikataigenok. Iako join ka·atengaha. Da·ode chain 3, 1, 2, ia 3 ong·aha, unigimin da·ode iano ian dike sikbo. 1, 2, ian dike 2 on·angaigen. Anga chon·kale tariatna am·enga nabako. Iona chain 3, 1, 2, 3. Da·ode 1, 2. Ian diken 2 on·e, ian diken sikangaigen 1, 2. Chain-kode 3 on·atbo, deba. Ia 1 aro ia 2. Ian diken baita ro·e nanga. Baita ro·e nanga, ian diken sikangaigenokmo. Da·ode ia handle sikade matchotaiahamo. Ia baita ro·e nanga, na·song iako hisape sikataibo, unigimin anga iano ia tiktako, ia jangchi grikko maibabo, da·o anga iako join ka·ataigenok. Ian dike donemna. Ia join ka·atengahamo. Ong·aiha da·ode. Ian dike rake join ka·ataibo ong·aijokmo. Da·ode ia nachilrangko ian dike apsan uchigipa uchigipa maibana tapangnasa nangaigenok ian dike. Dem da·o mikrongrang sikatgen. Iano lock-na sikatchengna am·enga. Iako anga mark ka·e donsa, demne slip stitch ka·atenga. Ia mikkangchisa, ia maibako lock-ko sikagenne, iakode. Barni bag-kode. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 on·emna da·ode. Sa, gni, gittam, ge·gittam, ge·gni watchamna gittamgipao ian dike slip stitch ka·atbo, join ka·atbomo. Da·ode ia mikkangchini anga ka·atna am·enga, da·si ki·sangchini ka·ora man·dikanigimin ian dike ka·atbo. Da·ode ong·aihamo. Ia ong·aiha, da·ode iako ratgalataibojok. Iakode tarie man·aha mo iako indike tapataigenok iano. Indike mingna iani iako sikgipako anga mesokatinja. Iani video-ko anga description-o link-ko on·atgen mo iako na·song check ka·tokpabo. Indike mingna iano, ian dike donataigenok, tapataigenok. Donata manide glue-chi. Da·ode ia tapman·aha mo glue-chi tapata, dike ming da·ode nachilko ian dike done mingna iako. Iako ian dike, iako apsan ian dike done mingna tapataigenok. Ia ge·sako tapataha. Indikemna ia ge·sakoba apsan ia dike donemna tapataigenok. Ian dike. Da·ode ia mikron samsa sikataha, indigimin da·o iani samko samsako sikatgen. Ia chini kuatenga. Ia kilding sikako anga mesokatjajok, ia plastic-ni bijio kildingko sikachim. da·ode gingtingkoba joljol koatainok. Indake koimina. Indake. Ian ong·aiaha mo. Ia matchotaiaha ripengrang. Ia chin dake. Ian dake lock ong·skara mo. Skaibo maltu arakle. Iako sikna gita. Indakemina ia lock mo. Iasa mikkang. Indakemina ian iako an·tangtangna maibara gita namna gita toe skaibo mo ian. Indakeming video-de iasan. Na·song angni video-ko namnikgenchimode like aro share ka·na gualpanabe, indakeming gital mande ong·genchimode like, channel-koba subscribe ka·e donangpabo. Changgipin grongainon gital video baksa, nisengba sakantikon mitela. Bye bye.